Samfilm kynir. Ekki missa bestu mynd ársins 2016 sem setti met ofan til 7 Golden Globe verðlauna. Meðal annars besti leikari Ryan Gosling, besta leikkonan Emma Stone, besti leikstjórinn Damien Chazelle. Come on. Yes. Og besta mynd ársins. This is the dream. It's conflict and it's compromise. It's very, very exciting. Ekki missa af La La Land. Tryggðu þér miða á sérstakar forsýningar í Sambíóunum.